Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasarakan ni Cristel ti anak na iti banyo. Nagluglog iti narugit adanom. Nagpanateng kat na pulmonya. Iti sabali a bangir, pasaray ang dingayan ni Jude ni Mia nga anak na. Numakarik na iti iliw, iti nagawanan nga inana. Iti mat kaadda ti anak ni Cristel iti ospital. Naasi ni Alma, idi nakita na ti kasasaad ti ubing. Sinidir na nga rod ni Nana Berta, idi nagkita da. Nabainan iti nalimad ti bakad, kat napanday ito'y iti ospital. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo ita alawas anapauluan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Inipay ko mga impakita yu, ti panangipatagyo iti anak ko. Itapay tadi na kayon mga gapulos. Diyak impagarop nga umabot iti kastoy. Awanan serbi na kita ngay magbagayo. Taawanan ti anak ko. Agpada kayo iti ama na nga awanan konsensya. Agina kayo talaga. Pakawanan na kami kumamasan. Ipakaamoy iti anak yu tinapasamak. Tapno umay naman kita ti binaybayan na putot na. Sige, ibagak kini Joel takuntakan na ti kapsat na. Awanan ti anak ko. Agmay-may sa ako. Tabi na naman nagmatan. Anong sambasitan ti sofa pagturugam dito'y balay gayam? May sang amin ti kwarto to'y balay mi. Tila ang kwarto mi iti asawa. Pagyaman ako, taada pa kidagusak, kalpasan ama itabon ti anak ko. Diyak kayatan ti mapandita balay da Nana Berta. Wan agayam, sapay adda dita ti ama ti anak mo. Iso nga rod adyak na panan dita. Imasidag kanyak ti ama ti anak ko ija punerarya. Anya ti imbaga na di masidag ako nam. Di maawat iti pamakawan. Itapay tanaladawan ti amin, sada ammo ti nagkamalyan da. Ay, pakiridem kit di ti pakinakam mo gayam. Bumangon ka kat mga barwanan kamanan iti biyag. Tatang, saan mo tan ngay maimay ni Cristel dito'y balay? Kalpasan na itabon ti anak na. Kaawatan, anasakit, tinakip na. San tayo adin ang gayan, ijadada nga agina iji ospital. Adda nagkurangan tayo iti ubing. Pudnaw takunam. Panunutuman. Norsi ka tinakapasamakan, tinapasamak ka ni Cristel. Anya ti mariknam. Napanunot ko, abunga ti kina-irresponsable dayjay tatang. Husto ka. Isa saan anasaya at ti ama nga irresponsable. Numaysa ka nga ama, masapol nga aramidem ti pagrebe nga mitagbalin nga anak mo. Tatang, italangan na amiris ko. No kasano aliday tinarik na ni Cristel. Awan pa'y kabagyan na anakipagrik na kenkwana. Kaasimay. Hello? Sika ka di dayto insan? Ha? Siyak ko nam? Di naklakit di palubusan nila kay nga agabrod ta masikuga kon. Mangkita aklangan iti sabali anasingpet tayso ti mapandita. O sige insan. Wen, nasingpet ti ibaon ko ang mapandita. Okay, sige nga Rod. Bye. Tatang, imay samot innala ni Cristel dagiti gamit na. Wayne, naliday ang nagpakada, taawanan jay anak na. Papananangatan? Kunana mo makidagus ka no iti apagbiit ka ni gayem na nga alma. Ay, saan lakit di nga agbayag iti balay da alma? Tabasit mo ti balay da iti asawa na. Agyan siguro pa ijay, kabayatan nga agberbirok iti umakaran na.
Nalabit akas ta, tatang. Saan ka di nga da passport mo, idi? Mabalin sapay, mat. Adaan, taplanok idi ti agabroad. Naganakak mo tan. Diyan ngamin kasinsin ko. Imawag akasapulan ti kaaruba na ti yaya. Amumat nga awan kwarta nga aramatak. Direct hiring dayjay. Makaamuda iti amin na gastos. Salary deduction ka no. Sigurado ka di day tagayam? Kasaom, babaen iti video call. Inted kanyak ti kasinsin ko ti account employer mo. Pinoy ka numat dayjay. Agpaiso ka di day tagayam? Awan mo't cellphone ko. Aramatam ti daan a cellphone ko. Ada ngamin ginatang nila kay akabarbaro a cellphone ko. Apay alas daw kayo ang nakakita iti kasasauyo iti cellphone, Daddy. Iso ka no ti umay ayayam. Ngam, imposible da ito eh. Apay ka di, Daddy. Anya ti nakakaskas daaw iti kasasauyo. Ang mga no nagkamali aklang anak. Parparmatak sa laeng. Anda ka di pa'y kasjay, Daddy? Agparparmata? Jakman amo anak. Kayat ko makita ti agbalin ayayam. Ipagdakon ti papeles na. Tapno makaumay adagos dito eh. Apay ating makdar kayon nga, Daddy. Sumurot ka kadikan niya kita matlaeng. Sige, Daddy. Nakasaritam ti employer mo, babaen iti video call, saan ka di? Wan, idang kita kami. Apay ka sila na ikulang. Naiko lang. Apay ko maanay ko lang ako nam. Jakman amo. Idi kwan. Imbaga na nga iso kanon ti mga process iti amin. Tapno makapanak kanon. Dinamag na noan niya nga agency ti kayat ko. Kat imbagak mo ti agency akaasit ganditoy. Apay nga ta. Kung nati kasinsin ko nasingpat ka no dayja a pamilya. Iso na lang, tabalo ti lalaki. Kan ubing ka no ti anak na. Itulod, kan sukunan na ka no ija pagadalan. Kastamot ti imbaga di employer ko, idi nagsarita kami. Gwapo ka di dayjay? Balo ka no? Apay ko man o balo. Iti mabiit, sumangpeten ti hayam iha. Nalpasan ti amin nakasapulan tapno makaumay. Kita man ti adagayam na iti opisina. Napartak ti papeles nga ipagna. Amo na ka di ditoy, Daddy? Siyempre, sabten ta iti airport. Amok na niya nga oras ti isasangpat ti eroplano. Nasing pato nga tati yayak, Daddy? Diyak mo anak. Saan ko nga impakita kan katirupa na idi nagsarita kami. Nga masiguradok amaklaat kanto no makitam. Apay ka din, Daddy. Makitam to iha. Sikat imang panagnek no nagparparmata aklaeng wenno saan. Cristel ka no tinagan na. Cristel? Agpada kami ka di anapintas, Daddy? Wen iha. Kasla kayo agina. Mabalin ka din nga arborak pay lang to'y daan a cellphone mo. Bayadak to no dagasgasat ko gayam. Si Kamat, itad ko talaga kan kadayta, tadakit nga rod sa bali a cellphone ko. Agyaman ak unay kan kagayam. Diyak to pulos malipatan dagiti tulong mo kanyak. Unay kan gayam. Nalipatam ka din, jay panagsakit ko idi, kat sikati na nga si kaso kanyak. Adda ka di? Nalipatak pay kit din Idi nga'y pinakanak, ngam nagbakwara, kat di tapay barukong mo tinagbakwara. Ayun gayam. Madanagan ak idi. Iso a pinilit ka a pinainom iti gatas. Idi kwan, pinilit ka manan a pinakan iti sopas. Pagamuan, rimwarmat lakat nga rod. Iti pay kat barukong mo, tagsangsangot takit nga rod. Dinardaras mo, tinapanijaban nyo. Wan ata nagpudot. Ay,
Maikawa ak nga awan agluto iti bigat. No kastoyan na sakit ti bagbagi da tao a bumaket. Naisadot mo day manugang mo adungdungwam. Amang ano intun madamdama ket sumurten ken ka mapan makimajaong. Ay, agpaiso tay kunada. Asalamarik na ti kinapatag ti may sa tao no awanen. Isu nga ure no marigrigat ti may sa tao. Sa narumbeng at tagibas sita. Ta adala tamot may tulong lakin ka. Wen sang agpaiso. Nadalos kan nadalimanag ti balay no adda ni Cristel. Saan ko pa'y a problema ti agluto ka naglaba? Naitangarod kahit ngam inkuskus pilyaw. Diyo pa'y ayam pa na makigindan amangan. Wen atay sumot ngamin ti aggao kan mangyawat iti danom. Gaputa paragaon di yun ayapan. Sa painuan niya lang ti mabate, iso ti kanin na. Gaputa kunam asaan mo akabagyan. Dandanin ti flight mo. Itulod ka. Tapno saan nakaapanawan ti eroplano. Dakal nga utang ko anay bag-anakam daytoy kan kagayam. Saan kan nga agdrama gayam? Masiguradok asaan ka mang lipat. Si kanto lata ni Cristel agayam ko. Kat si kanto matlata ni Alma a best friend ko. Inton aganak ka, syakto ti may sa aninang dayta anak mo, ha? Oray saan mo nga ibaga, ilista kanto lata amay sa aninang. Agkumare tanto mutan. When best friend, ako mare. Agyaman ak unay iti apo. Taintad nakakanyak akas kasayaatan agayam, Alma. Ibilang ko akas na may saka nga anghel iti biyag ko. Ay, sus! Agdrama ka manan ako na. Intakit din, tamagmag na ti oras. Agsagana kaniha. Dandanin sumang pati eroplano. Mapanta ka din iti airport, Daddy? Wen iha. Ang mga noo mo na pa ang makadano ni Jai. Kat masikuran nga gururay. Sapay ko mata na singpot. Kasano no saan na singpot? Ma-terminate ti asino man asaan anasaya at ti kababalin na ayaya dito'y Hong Kong. Pagawidan nyo no saan na singpot? Wen, iha. Iso asaan ka ngagdanag. No saan anasaya at ti serbisyo na, pagawidag adagos. Madamag ko man, Daddy. Apay ikulang ka, iti nakitam iti video call. Ha? Masungbatan to na ita sa lunsod mo. Inton agkikita tayon. Pudno nga ta tinadamag ko. Nga intulod ka no ni Alma ni Cristel ijay airport? Agawid siguro na ijay samar. Mapan na sa pulan ti kabagyan na. Sa bagay. Ijay ka no kat tinagtaudan dagiti dadakkel na. Uray kas jay na lang da jay a Cristel. Nagagatmat. Nadalimanak pa'y ti balay no adda da jay a babae. Insultuan naksamat, Joel. Apay kumangin insultun ka. Ibagbagaklaan ti pudno. Dinak maartapan day jay. Tamamirmiraot. Siyak ngay, adamat ipawpawit da mami a kwartak sagpaminsan. Kasanon no di da kan tupawitan. Agnanayon da ka di nga agipawit kan ka. Ang ikaw tinagsaritaan nyo iti asawam itay, baraw. Maipapan ka di iti anya tatang. Ti papanaw ni Cristel, wenno. Amin na nagsaritaan niya. Kung ni bakit mo nga day pawpaw ay iti dadakkel na. Ngam pagmadmadyong naman. Wen nga rod tatang. Sa sika, saan mo ta permanente ti trabahom? Pasaray awan. Kasano? Kat sa anak mat ngamin na nakaadal. Di munto mat ngamin ingaed iday tinagadal. Imbag iday ta makatrabaho akpay. May sakad ko kumati panagadal yaw. Noray vocational lang ti kursam. Wen nga rod tatang. Imbaglangan Tadamat basit penpensyonan nyo ita.
Basit nga mente kung contribute ko iday sa basit mo ati pinsyonal. Ayon ka di ti aeroplano, Daddy. Sa bali ti paglandingan ti eroplano, iha. Aguray talang dito yung waiting area. At danto inton madamdaman ni Cristel. Agtugaw tapay nga ron dito'y Wen iha. Aguray talang pa iti sumagmamano a minutos. Daddy, makitam ka diti sumungat. Nasdao ka, san ka di, iha? Agpadata anak lahat iti lang ti babae. Pudno ka di daytoy, Daddy. Daytamot ti saludsod ko, iha. Good morning, sir. Da kayo ni Sir Jude, saan ka di? Good morning. Wen? Siyak ni Jude. Kat isumit ni Mia, ti anak ko. Hi, Mia. Apay kas lanas daw ka nakakita kanyak? Ada ka di parikot? Apay, Intayon ni ti kotse, iha. Cristel. Ijay balay tayon ngagsasarita. Daddy, apay nga. Ijay ton balay, iha. Amok ti kayat mo adamagan. Maawatan ka. Ay, isumat lagayam anakla at kayo. Di nagsarita kayo iti video call. Apay, adi mo ipakita kanyak, Daddy. Intayon Mia, Cristel. Ijay ti ayan tilugan. Uwan, sir. Kayat mo ka di takibinan ka? Napintas a Mia? Umanubod nga tan ni Mia nga agkibinda ken ni Cristel. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu ita alawas ana pauluan. Gasar, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.